Audio Jungle. Cardo, Nilimonjerong Pipi, Pinibirta, Arjuponita. Karbi Anglong Pen Meghalaya Ahoyalong Kidu, Langkiroy Arat Kaching Tour Amu Kili Nangji, Kehang. India det pi angkang arlu northeast along Assam along risitami nim rokom lun tomu bisar kindar ingchuklong sonsi Assam arlu kidu ke Bannaya district pulote Karbi Anglong henlu. Karbi Anglong district kelong tang pining pen ningkan frok sikep susilu. Lapen state kelong nangji aron ateng pen article 244A kipa chunji aphan risim kang tang ke ot asong atum tami lamdon chetoklu. Karbi Anglong arat tang rimati politics ASDC Congress non ke charibom BJP a sorkar dolo. BJP a sorkar pregjam adim along peace and development rally sitami kedam tang arni maideng pon pen pregjam adim along kaching thor amu klempon lu. Bonta aduya hoy kedo arong along ko an kaching thor amu ledam dim hake ratsi thekprong. Nijang Karbi Anglong aduya hoy along kedo arat aphan ko an kaching thor amu Karbi Anglong Autonomous Council pen klem tamlo. Aduya hoy jong si thirklong nangji puloti Meilang Tower School kimisen nangji akenang sot. Bonta Karbi Anglong pen Meghalaya ahoy kedo Meghalaya daisap ningkan pharo hini sosi langkeroy arong kachi kimtang laso adim along tong sekot pen Tower Meilang kele dam nangji akenang sot. Aduya hoya long kedo arat atuma phan longri longpat anok be puta hokpon me athe aduya hoya long kedo klong arat atum si ajat alam ajat akisung sita chechak nang paprang lasi aduya hoy thirklong nangji pulote aduya hoya long kedo Karbi arong along kaching thor amu ke klem dam akenang sot pusi hawar arat atum chethan pon Langkeroy arong ove ke thomplita kele thulo bonta kijun alang dovar rihing ami je thordun long lelang Bonta Karbi Anglong ahoy daisa Meghalaya chomang arongki ningkan kre phobak sidolang sitami labangso arongki Meilang sorkar pen kirabdo bonta nitum langkeroy arat aphanki thedung kachin thoramu pupesi kijun alang mesen avelang pusi langkeroy arat chethan pon Karbi Anglong Autonomous Council pen komentu si aduya hoy along kido arong along mesen kachin thor amu nangki pale jimapu langkeroy lapen pregjam arong arat Karbi Anglong Autonomous Council aphan chonghong prong Rongagora pen rongmongwe adak towar ki ikasilam ning ingsam sipu rat kachipaklang. Lakha kritroksi socheng thenta MEC constituency ke parlu jasimet rongagora pen rongmongwe adak towar ki ikasilam ki ning ingsam sipu hawar arat kachipaklang. Athila bangso towar ki kiklem bom aju ketang pamilupu alomsi je tharplung lapen bangso towar ki contractor dhan sagar se kiklem pusi pangtheklong. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen kuti atangka wardeta sai kimi thekthedet pulotang de Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang local MLA lapen local MEC ta chether raktangji pusi BJP workers lapen hawar arat atum pen therangkia thengno ningje pon. Kaziranga pen risaningti Karbi Anglong News. Ini tumagi puang tungal lahan lo, mana baido ta afong lo la baido fan kacuni di tala sotobar ansat kelelang MLA Darsing Ronghang fan stame alang itu fan cuni lo, afong da cuni lo si nang hang pilo, alang itu nang van pilo, nang van piu bangke kontraktor kadu kabe kontraktor stame mana dak nangke claim lo puluta rongagora long nangke claim along la sotobar long nangke claim bangke mesen masih nang selam binang pu pusin itu bangke cuni lo rat pen hoy ke nitumla rongagora hawar mate rong mongwea hawar atum arat bangke nitum chuningri lo je la sotowar mane ka afong nang le berbelu la sotowar bangke ko ambene chipaduk pen si litum non nangwan pipen ako nang klem pipen jong si nang klem pipa mi phul jangte litum rat chitami ning kiduk doson dokok bola bete ako ning ki oy asong dokok bo towar le do sita aprang towar ka beson nak thasi nang mandet bo Lasi non kileng tang hud bangke chodeng pami po nitum rat bangke ako lapen rat tum chodeng pami po pusini tu bangke rat nge kai kita nitum ke kai cisigding sido asla si la kontraktor bang nang klempi khang nodak ubang bangke nilitu mahin bangke rat hoy rongagora rongmongwe arat hoy bang bangke ningduglo lasi nitum laso bangke MLA sar fanda chuningri lo jalang li kontraktor fandang pu pipo Nomor hini bangke ama nitum la MEC name soseng handa constituency MEC name nipu pipo pusi alang li fanchuning rilo lapen nili hoy sitame BJP si dothib lo BJP long si dolang BJP amunit hoy pensi nili non la sotowar bangke
chuningri dun lo mane laso atobar bangke ako puthot mane nang claim thuprui nang poposi chuningri lo Karbi ronga sara maya tumpen pherangke amai kangni. Karbi ronga sara tumaphan kedamtang free ni phaing ko rai siar ni pen taralangso Karbi people holalong KAC pen Karbi ronga sar tiri pia tumaphan ke hokalo mate appointment alo ronlo. Bonta non chiklo joni jon thom playing data. Prekjam constituency pinang along ke ron pon pelang lasi ke ron rilang ademalong a constituency tinta ke ron serak jiaphan constituency MEC lapen KACCM Dr. Tuliram Ronghang Karbi Ronga Saramai Tiri Piatum Perangkea Maya Longpen Lamthe Peklangpon. Ini nilidum Karbi Ronga Saramai Ingding Koira Nerkep Tiri Piching Rumame Labang Suame Longalidum Media Korte Tumpan Jongnang Kopalam Tigilalo Hidam Tang Oktober 21 hari Tarlang Solo Karbi People Kulong CM Tuliram Rong Kangalang Li Aning Kini Pen itu ada appointment ang panggil di pangceng lo pangceng det pen non an ciklojon ni kaso silojo wakil sitame pedangan na konsensi lo mangke appointment non anta kili di dola KPP dolang lo si kili lepin konsensi as MSC atum Karbi Rong Sartum Han la bangso appointment ke rong seraki pangsi pini nang bangso nang pini am nei pen la bangso media pen sini lo nasi appointment long ke tok ciklo yo lang bong ini tu la bangso alu butot konsil long ke juma dam nang ji mate ini tu vice chairman la pen judi member ke cing mai pen pali dam nang ji busi ini tu ka ta kalu long tek long nasi ciklo yon kali nong ke ciklo jon ni hadap lengtang lo nasi MEC ya ke hai tumhan pini konsesi tidak misi akai ke pada sudah dulu, lapan CM tu dia orang doktor tu dia orang tahu pasal orang pada sudah dulu. Dia lah bangsa appointment apa hak dili dong, anak pajir serap lah dili dong bangsa. Karbi traditional village court apa hak dili tu ke practice dong dia pan jakong si long dia pan dili dong pan. Kit apa hak dulu tang dili dong pan angkat serap dia pan si. Bini dili dong karbi dong sana, may dili dia impet. Cingru mamai bini dulu, dupon dulu dan telah sedang dong kan bini dia impet apa sini lo, masih nili dong kala bangso appointment la bangso chik luang bong thang thang koi hai kunia chik luang bong la bangso appointment nak pale ati pansi ini kar beng long autonomous council MEC pen CM atau pan nili dong ain pen chuning di badi training lo la itu dingkan sek amai duji la bangke nili dong thiripu tarik krisi ket la ben krisi si nili dong peduji kala bangso ni Karbi Ronga Saratum to an sita mila bangsor ni sujun suku ada masar kertap karbi sita be kala bangsor ni tarik kem la pen tarik krisi ani bang do depindra ilitum la karbi Ronga Sara akam lo lata isi ni kana sega melo bu je hoksi la bangsor ni joy ke joy ban pen kala bangsor ni pacun je kata do karbi ang long adang pi karbi Ronga Saratum kata ilitum ini la bangsor ni ini pen tang itu media atau hin hoi ka dang tuman ang itu pan Manghumeme Rodahem Kapatilang. Manghumeme Rodahem Kapatilang Labangso. Rodahem mate helicopter Kapatilang lake pinianian niner kep plengtanglo. Lapen Labangso helicopter Kapatilang Damaha waramen lapuson henlo. Langhempi lapen. Rumpum Majar Mukindur Malomsi Labangso helicopter Kapatilang dam. Lapen Hadaga hawaradatum kopia podloma pura manghu pronglo. Mati aduya hoitong nangke thaklo mapota hawarara ratumpen chithanpo chinthong pen martining leng Karbi Anglong News. Difu along flyover kasalampon along ningkang sampona vipusi perang kayamai kangni. Karbi Anglong difu along flyover kasalampon boma dimalong pinanganar ni penta alam ki dosa esonsi piniarnian talabang so alam ki judun plengon ni esonsi arkoi ni phaisir kebarni sitame labang so buthak RTI active patmoteronatum pherangke mai phaponsi labang so flyover kasalampon ki nili tumpen ke ninging sampon pe lapen kidam tangarni penta lapuson ador ke juma simensi alang litum ki enpon pusi jongpon lapen bangang tanpen kebang atumsi lapuson ke klempon lasi lahai ke bang pharo kisung jia bidilo pusi jongpon lapen lasi
ki claim pona long chirok to ara ratum sitami kilang dona kenang sot la pen mi sen pen si labang so sai claim dam ponang ji pusi potmotero na hin pen pherang ke thingnu ningje pon news text report Karbiang Long News Cái máy phản động, nó cái bằng cái đầm tار ni là non di pulong ke salam bom di pu flywar long pinan cement use ke chok chi apun hat pinan berta lolong la pasoni klang dolo la klang da phi ni lidum adim nang humri si lidum thek kon long thek long da dak pinan chok chi del son thek kon long du si ni lidum aphi department PWD di pu road division admin ke chingmai pon dolo je jate project pe labang so cement alang lidum use bom ke ador ki jo cement si use bom non anangi po bang si non mangi superior quality mate OPC cement si kapayu siglo la pen ison alam hong angtana bang thi tom angtan pen ili karbi to mananga mat hado je karbian long je chokle maling da la puson na chok nangi pudun bang we nangi lang dun bang di pula hai kamat hado kop pen si alang litum ba la da flywar long ador ki jo cement use de lo chopang lim la pen bang pharo rat kapasung ji pan si alang litum ta puson ki claim lo la si ni litum ta dak emithang di mi mithang long report chilang dun pen dak la puson ki claim la puson ador jum cement use bang chok thi uban si kham khedun thip lo athi non dun la puson ador ki jum cement ni use lo putang ke lagi ningkan kep nang ki dun ji dim long ke ningkan si bak senang dun chok pasi kalau bang ni litum thiru ini sosial ko bon so prang ni litum hang pa so dak lo jate rabjin pen lar ponang ji pu pen non alang litum dak department lam to ya teng pen contractor sata me OPC cement si use pon lo la pen half 53 bit usi ni litum kana kan do has bit usi la si la bang so putak si litum pin ke mai lapen tante la so aprang hala documents choklim kali pen si ke claim pu tante non ki claiming bom pele documents choklim ben ke chenga ko ban ke alang litum mai jathan no DPR abi usi ni litum kana ga chatha la si litum polo jong si DPR abi polo tang ke akamang intonic kok nai usi ni litum polo madalang litum sarami akamang ke intonic kok la so dang ke pothot alang litum non DPR chelong era PC pothot sai chem tholo la pen la cement sarami pothot alang litum chela thula Nilitum me honggothon la pugali nilitum as a concerned citizen of Ikua hin meswang mate chirok tok alada hin meswang la pen la dak long ke song dat nang ji bukan ali apema ke chok che dim le do pada arku do ek nang ji arku do de rapisi bu nang ji pola mali ilitum chirok tok ala tum ta chok che dim lo ke jong do na bo puduna ko jong si litum le langon dik pola tang ke mo kisung ji ke methang si kisung la si kisung ko phe de ji aphan nge ili methang ke kam chi jor na ko amitin setame non tu ni litum ke chini ting bude mo iphang la mai chini ne de lo sar pachu ni litum katali bating bude non amat ke cement non chotla sing litum thang cement pachu molom elang litum ador ki chuma de PC cement si use non mang ke ni litum hang pasu don dak pen non mang ke PC cement si use la ta highest grade lo 53 grade lo lo se than objection ta de lo non mang objection abi lo la pen ki bang jilang ani kona ni ki chok che do kok lo tang ke ni litum da unan lang don pola pen carving long rat sa da me anutin arpu do develop bot mi thang long ri ke lang don nai ko bang ke la sa anutin sa da me lang don pang chim do na pola dak long mang ke